Dagan namin sayang nga sikwa ba nga pangkaunon og manok kay Ginoo ko diri man pud di mamatog di manok. Oh, giputos gud lamang. Kay daghan na kaayo nga damage ba nga nangapahak, bibi pa na daghan na kaunta ni bunga. Kini naman tag dili hilabtan sa manok. Sayang kaayo. Awa adlaw-adlaw jud ko nag-harvest mga okra mga idol. Oh, nanapad jud kong harbisonon. Kay sayang, parang ini mga gulang na. Oh, daghan jud kong harbisonon so nanapad ko gi-eras, sana ko gitanom. So diri na pita, otro na po ko na. Kining mga talong nga wa siya ni uyon. Ko siya ning ibalhin. So kini nga area dire dapit pang okra na ako ni. Ay, salamat sa Ginoo. Awa Diri ang akong mga talong.